Oui, ben, en fait, j'invite le lecteur à me suivre tout au long du récit, à travers les rues de Cheltenham. C'est une ville anglaise, et à la rencontre des personnages hauts en couleur. J'ai eu vraiment à cœur d'emmener le lecteur avec moi pour qu'il puisse s'imprégner de cette ambiance, une ambiance chaleureuse et propre à la culture anglaise, notamment l'animation des pubs avec leurs scènes ouvertes et les concerts. Mais en fait, c'est Cheltenham le personnage central du récit. Je décris beaucoup la ville parce qu'à l'époque, je n'avais pas de voiture et je déambulais dans les rues pour me rendre à la fac. Et en fait, je jouais déjà de la guitare et je chantais des chansons. Renaud, Souchon, les Pixies. Et ça m'a permis de me lancer sur scène, justement à Cheltenham, dans les pubs. Puis j'ai découvert le jazz manouche, et là, ça a été vraiment une révélation, un choc artistique. Et je me suis mis à travailler la guitare et cet art musical très exigeant. J'ai pris des cours, j'ai participé à des stages, et surtout des amis musiciens m'ont montré beaucoup de choses en fait. Et je dois dire que j'ai eu une certaine chance. Disons que j'ai très tôt été baigné dans l'univers des mots à travers les textes de mes parents, qui sont tous les deux comédiens de théâtre. Assister à d'innombrables pièces de théâtre m'a certainement ouvert l'esprit. Donc ce récit est largement autobiographique et j'y ai inséré quelques éléments fictionnels. Mais il m'était important de le coucher sur le papier. Je l'ai écrit de loin en loin, sur plusieurs années. J'écrivais un passage, je le laissais reposer, puis je le reprenais, j'y revenais. Il y a des paroles de chansons, il y a des mots anglais disséminés à travers le texte. Et puis des passages plus enlevés, inspirés par la technique du monologue intérieur de Virginia Woolf, par exemple. Oui, j'ai des projets d'écriture déjà commencés en fait, et on reste en Angleterre. Il y a d'abord un livre sur la grammaire anglaise à travers les chansons des Beatles. C'est un travail que j'avais présenté en mémoire, en tant que mémoire à la fac, et qui mériterait, je pense, de constituer un livre pédagogique. Et puis toujours avec les Beatles, qui sont pour moi une référence incontournable de la culture anglaise. Je prévois de faire un roman autour des personnages de leurs chansons. À cette heure avancée, quelle ne fut pas ma surprise d'apercevoir en haut de la rue un homme qui dansait dans le noir. Je ne pouvais le distinguer tant les lampadaires diffusaient une lumière faible et diaphane. L'homme se pencha en désignant le sol, puis fit un tour sur lui-même. Sa mèche de cheveux gominés retombait sans cesse, tandis qu'il se trémoussait sur une musique imaginaire. Il dansait, en scandant le rythme, et se mit soudain à marcher sur la pointe des pieds, en jetant des regards espiègles autour de lui. J'accélérai le pas et fus seulement capable de discerner quelques détails, comme dans un dernier flash, alors qu'il passait devant une vitrine éclairée. Il était vêtu d'un costume zazou, un grand ensemble blanc, avec nœuds papillons, pantalon trop large, grande chaîne et chaussures vernies. Il portait un chapeau à bord très large, avec une longue plume. Quelle vision étrange! Fantasque, il fit un pas chassé de côté en levant les bras au ciel. Soudain, dans le silence de la nuit, il poussa un long « Heide, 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 ho !» qui résonna dans la rue, et c'est à l'angle de Longsmith Street et de Southgate Street que je le perdis. Il a suffi que nos yeux se croisent pour que le personnage disparaisse dans le dédale des rues. Autant dire qu'il avait filé à l'anglaise. Il s'agissait bien de Cab Calloway. Mais que venait-il faire dans mes souvenirs à ce moment précis?
À quelle heure part le dernier bus pour Cheltenham? J'ai longtemps regardé les nuages, et leur vocabulaire de jazz m'a tout de suite emporté. Je ne savais pas que les nuages pouvaient laisser sortir des sons, tantôt gris, rose, bleuté. Ils se suivent et surtout ne se ressemblent pas. Ils ont des formes arpégées, s'élèvent dans le ciel en escalier de notes et recèlent des trésors inexpliqués, des têtes de chevaux qui reviennent sans cesse, des yeux noirs qui s'immiscent dans nos fins d'après-midi ombragés. Ils partent en roulotte et se fondent dans les paysages. Des nuages en bois coulent dans ma tête. De l'or gris s'est déversé en moi. Le rêve habillé en jazz est venu me sortir de ma torpeur torsadée et m'emmène avec lui pour un voyage sans fin.